Pining surihini ra ingkora ke thomanikan paipaya chikluang bong keong dunga phai Forest Department along advertisement paklang si interview ke hang pheji alam theklang paipaya chiklo ke kiju thupo bonta piniar ni anta Karbiang long Autonomous Council pen ing samri lang athe keong dung arat bangso advertisement komentulo si kepaklang jima pusi chonghong prong ason sido Kedam tang PCCF Abhijit Rabha ke khipo mahot ke pek council sector lapen state sector along Worenga hoi ke pek doan thang epo athe advertisement interview abe pin pensi bang pharokre trok sosiatum Worenga hoi chipalong High Court arona teng pen advertisement interview jongsi NA purote Worenga hoi madua bang phuta klemuni la siarona teng ke pachok ja phan puthot advertisement paklangsi Karbiang long alok ke do prek jam first asai kamalong ke claim bo matuma phan interview padoponsi legalized claim pon popusi ke damtang theria chiklo nipa hiniar ni Karbiang long Autonomous Council CEM Dr. Tulira Monghang pen tet athan bang tuma phan appointment ke ron amaya longsi bangso lam thi paklang Bangso alama putha ke damtang jakhonga chiklo ni phaing kora sil ke parni Karbiang long Autonomous Council Conference Hall Old Secretariat Building along Dilip Terang ACS Secretary Environment and Forest Department lapen Karbiang long Autonomous Council CEM pen chenglok council along elected members atom pen arsik prong kachingwaya lamthe aklong palidamsi paipaya chikluang bong advertisement paklangsi interview sitame bangso chiklo matsi ke hang phejialam Bong sita me paipaya chiklota ke juthupo bonta Karbiang long Autonomous Council kalite department atum kopia posi ing samli komentulo advertisement kepaklang posi ong dung aratum chongpong prong